Kuvvat geliptir. Bu oң kolu menen aş urgan, sol kolu menen taş urgan. Sol koldu alıp daratın, bu oң koldu vazan çakırgan. Sayak dep koysa timele saydağı töyde bakırgan. Kurçay tuşkuru bereyin ey kalkım, kuvattın ozun açırgan. Bugün kurçalgan gepter oyumda, kuvatım turat torumda. Mınday sürögen talaylı eldin astında, kuke tamaşan aytsak sonunda. Julkunup kuvat geliptir bugün Jumadil Baykem toyunda. Anda kurbalım kuvat jönünde, kalkım kenen aytı pereyen, kemenger eldin toğunda. Bul kukemdin çoğ atası vet vraç, öz atası şef vraç, apası dağı vraçtan üy bülösü büyüt vraç, darıger bolur sonunda. Kayda barsan vraçtın kayçı bıçak kolunda. Kuke çoğ okuyacayda okudun, sandağan akça korotup sana çok senin oyunda. Atan menen apandın ayavay alıp sonunda, okuyacaydı bütkönçö, diplom kolga tüşkönçö. Açığın ayçı kuvatım kançadan gitti soğungan. Andan soň assalamun aleykum amandaşayın elmenen. Akkalpak kırgız kalkıma tögü öteyin termeden. Talaylı kırgız el tursa bugün tartınmak elemem neden. Bolbosa gezekti vergen çağınar, azır vakit menen to kuvatka. Ek akın birinci olup biz çıktık jakşılap sürep kuvatta. Hankini cengi jok kalık tok togul. Irı menen kırgızka kaldır jetken bir todoy muratka. Keremetin aytış kuralı bakıvay gelgen son kara bulakka. Hanemi bakıvay aytış kuralı sen temirden ötkür bekemsin. Söylesen balkim çeçensin. Çoğ atam özümdü vraç dep, ötkön tarih tarjımalımdı jakşılap jattap algan ekensin. Kagılayım bakıvay bugün manay kanday bolup atırı. 5 bolup atıp jatırı. Bul talastan gelgen bakıvay aytış kanday bolup atırı. Oy olturganın ele karaçı timele talastın gubernatörü. Muga tırpır devırda oltursam bakıvay suyunu kuvatırı. Abirok bul bakıvay kırgızdın bolgun batırı. Yeme sen çoğ adam vet vraç devırdadın uşul жерden жаңылдың.
Vıraç bolgon çoң atam, vıraç bolgon çoң apam, doktor bolot atabız, doktor bolot apabız. Biz dinastiyanın ulabaymın tip tögülü vırdap jatabız. Ötkөндөн ağalarım kep aytat, bilesiңerden nen aytat. Sen ulu joldun ulabay akın bolup kettin dep aytat. Kagılayın kalayık, bul doktorlardı bilebiz. Darılayt adam ömürün, al akındardı bilseňer, darılayt adam köngülün. Akındardyň ukkanda tasarıp dursun göңülüň. Oy tasarıp dursa göңülüň, demek uzun bolotdoy ömürüň. Oşonduktan bir yerde ırda batkan çağımız, komuzumdun borun. Bugün tırma batkan çağımız, kol çap süre oltursan, bar eken todoy bağımız. Emi kagılayım bakevay, komustun kılın tereyin, çurkayında jeleyin. Özüňe verdim gezekte, emne de vayta salasın anda, gezekti sağa bereyen. Çoң atamdı vet vıraç dep oy, tarın kansıp turasın, tamaşalap başlasam. Aylandırbay жооп бер көкең, айтышуудан качпасаң. Кейитип далай акынды сен, келчү элең маскачан. Маскара болуп жүрбөгүн бүгүн, маскаңды сыйрып таштасам. Мага түшпөпсүң мурдараак, болбосо мат кылмакмын капкачан. Жанагың акматтан да беш бетер ыйлатамын шашпасаң. Айтыштын шартың ушундай, айып этпе куке каптасам. Болбосо көзүңдү чылгыймай басып, көп кетесиң мактасам. Бирок сонун баласың, негизи кутмандай акын болмоксуң. Кубатым куйтулугуңду таштасаң. Ойлонуп арты алдыңды, сен оңой жолго салдыңбы? Аса таяк карманып ажылы кабардыңбы? Атенең ардактуу кесип окутса, ал жолуңдан тайдыңбы? Ой калкым, чоң атасы, чоң апасы, үй бүлөсү бүт врач үйүнөн кабар алдыңбы? Врачтар өлгөнчө акча алчу эле, өткөрүп күндү ай жылды. Эми мейиттен акча алам деп, сен кубат молдо болуп алдыңбы? Баса булгу кеме бийлик жактан көп чалат. Билдирбей басып акырын бийликтүүлөргө көп барат. Өзү чалат деп уккам, өткөрсө ажо көп барат. Ажонун барып алдындан акырын ырдап сөз салат. Анан акыйкатты айттым деп акындарга төш кагат. Ажо алдындан ырдаган акынга суроо берейин, анткенин акындан калса сөз калат. Ажо алдында барганда кукем акыйкат сөздү таптыңбы? Кыймылымбатчылыктан кыйналган эл жөнүндө айттыңбы? Казынасы тонолгон кен жөнүндө айттыңбы? Сатылып күндө кыскарган жер жөнүндө айттыңбы? Жамаачы болгон күн сайын жол жөнүндө айттыңбы? Чор таман элди кыйнаган чоң жөнүндө айттыңбы? Ирисине тартылган кол жөнүндө айттыңбы? Чоңдор жеп кетип аш кылган болбосо сом жөнүндө айттыңбы? Кыйнаган элин налог деп коом жөнүндө айттыңбы? Чет жерде жүрүп кыйналган жарандарды айттыңбы? Токтогул тамырдаган камандарды айттыңбы? Өз элиң тоноп акчалган арамдарды айттыңбы? Ак жеринен түрмөгө камалганды айттыңбы?
Ağayın jurtum kütüydü qaraçı at maydandı ayttın mı? Güygüzüp günde qımbattay güy çumaydı ayttın mı? Je padişanın aldığında paydandı gözde özüngdün kuvatın pahtadan koyup kayttın mı? Bakıvay men bugün bök servesten talayın kaptap dirdin kaptaldan senin narı veri çoyayın Haleme beni vraç dev oylap kaldım go men diplomat okusun okugam oşonun aytıp koyayın Kuytuluğundu taşta deyt Men ağa job berip ne kılam men tolurdoy büyük bolayın Yemi kağılayım bakevay acon aldında bardın dep Öz paydan aytıp kalgım dep Sözderdin ayttın arganday Bul bakıvaydı karasam başıma kuday salganday Bir dele padişa deysin be Ministerlerdim barına Yol jöndün aytıp ırdagam El jöndün aytıp ırdagan Salınbay jatkan munovu Yol jöndün aytıp ırdagam Kırlırdın aytıp ırdagam Kazılıp atkan munovu Tolurdun aytıp ırdagam Oşondo kol çapsırep olturgan Oşondo bakıvaydı tıngdagam Emi kağılayın bakıvay Men korkboymun senden alangdap Bolbosan aytıp koyson kabarlap Kuytu dep ayttım kuvatты sen emneni taptın jamandap Muna bu tügölbay atam olturat Bolbosan Abdulda janagam olturat Alardagı munovun aytıp öttün oy kurap Kağılayım bakevay tolurdoy büyük bolsokça Oşonun ırdap bereyin Komustun kılın tereyin Gelgile çiğalayıp Munovu cerdi karasam Cumadılagam kevaytta Tolurdun aytkın devaytta Egerde gertilip tolur buzulsa Ak möngün erip jok bolot Egerden ak möngün erip jok bolsa Agın su dayra toktolot Agın su dayra toktolsa Andan Aziya çölkömde çoğ soğuş bolot ot bolot Oşonduktan aytarım Aytbayın sözdüm başkasın Ne kılam çoğdun pahtasın Ne kılam tuğandar bakıvaydın pahtasın Çoğdordun oşol akçasın Ağayım Kırgız kalkıbız Jaratkan kuday talam Uşul Kırgız'tın tosun saktasın Aytsam betine çiçalavaçı küçügüm Bulkunasın emnele buzulçuday gusulun Oylanabilsen egerde oyumdun ayttım tüzügün Yazında sepken üröndün güzünde görüt tüşümün Daloşonun sığarı Kadırın salıvırdagan kanastındagın ırıngdın kuke kaçan görösün üzürün Kıdırı vırdap köp jerde kızmatın senin ağele Egerde başka өлköde bolgondo El başçısına ırdasan eküy vermek şabele Emgep singirgen namdı kukem Emni üçün al eleksin dağele Jakşı oyda aytıp jatamın Jaman görbe bakıttı Negisi kukem mıhtakın Jalpelgen ırı jatıktı Kalkım emgek singirgendi mınday koy Bul kuvat el akındıka tatıktı
Ira sözün aytkanday, sen çoңдорду көрсөң кыңылдап, байларды көрсөң зуылдап, жүрбөйсүң арттан ырырдап. Куке бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат. Чопосу кетсе жер калат, чоңдор кетсе эл калат. Ханбектин коркуп сүрүнөн, кандектей чыксаң үйүңөн, каларың чындык жер карап. Эми мен Куке кашыма карайын дагы бир сени, ойлоп тамашадан табайын. Санат айты элдерге кашыма санатчы келген турбайбы? Жаркыратып сөздөрүн жамакчы келген турбайбы? Кадашып мага октон сөздөрүн кадашчы келген турбайбы? Санатчы келген деп турсам, сакал коюп кашыма даватчы келген турбайбы? Sakalın senin sakalın, Kuke sakalındı görgöndö götörüldü sakarım. Sakalın barda taygaday, sen sakalın jokto sahalin. Atasынан birinci karagıla görüp alıp koyup alıptır nahalem. Senikindey sakaldı, үйдө койбогон бош керек баканы. Дорго пахта коет деп, Бакебай ошол сөзүң жакпады. Анан эл артист качан алат деп, аябай мени кактады. Аягында эл акынга татыктуу деп мени сонун мактады. Өзүңдү карап олтурсам, сен деле мыкты коет экенсиң пахтаны. Ал эми кагылайын Бакебай бүгүн негең ашынат, ырларын төгүп шашылат. Ой сакалымды ыргылып бул балаңа дебинен ашынат. Өлөр эчки билесиң, койчунун таягына кашынат. Анан ыйлар бала сенчилеп атанын сакалынан асылат. Кагылайын ой Бакебай, бул даватчы келген экен деп, сени деле карасам, актив келген турбайбы? Кемерин сонун курчанып бир артист келген турбайбы? Анан даватчыларды жактырбас бүлөзү баптист келген турбайбы? Алдагың айткан сөзүңө мен жооп берейин какалбай. Бакыбай турса жанымда мен жооп берейин такалбай. Негизи сакалы бар эркектер улуу болот атамдай. Анан сакалы жок эркектер сулуу болот апамдай. Өзүңдү карап олтурсам, сен даң эртеңки күнгө тарыксың. Сен дагы караңгы күнгө жарыксың. Атаңды тарты деп турсам, сакалы жок Бакыбай апаңды тартып калыпсың. Рахмат баракелде убакыт акындар. Азыр илим коя тур, кичине сураны чазиспай убакытты чоя тур. Ой эл акыны бол десем, Кукем сөстөн жанабы. Бийик бол десем, тулпардай туягынан талабы. Мактап койсом бир толкуп, жылдыздай болуп жанабы. Ой баптист деп айтат, сөзүнө жооп берейин жанагы. Куке сакалы жок карачың олтурган эркек барысы, ошол баптист болуп калабы. Эми мен ат тизгинин тартайын, акыйкат кепти айтайын.
Başkasına değse da babalar gelgen mekende Toğlurgu ziyan tiybesin Askası asman tilegen Arkarı akkar çilegen Zoğlurgu ziyan tiybesin Komuzdun ünü çağırgan kalkım Toğlurgu ziyan tiybesin Jayılbay toru jamandın Jalpına ziyan tiybesin Saktap gelgen uluttu saltıma ziyan tiybesin Kadırın ösüp gün sayın Kalkıma ziyan tiybesin Kadır menem birge barkına ziyan tiybesin Hakikat aytkan arvak jarçına ziyan tiybesin Akınдар bergen ezelten antına ziyan tiybesin Kay jerine barsan da kadırlı Kırgızstanımay Uşul Karabulak'tay güldesin Karabulaktay güldesin Tağılayın kalkıbız Güldesin dağı bürdesin Ek akının ırırda bırak ketip toy cürbesin İlgede Kırgız kalkıbız Baratsa jodon jengilip To tayanıp geççeken Toğlardan ergü dem alıp Yaratılış tabiatı Kırgız can düğünü menen ses çeken Toğlardan kayrat güç alıp Kırgızlar kol çoğuldup kayradan Koktu kolot düşüşüp düşmanların toy es çeken Hazır kılıç taşkan zaman yok Kılıçlı çapkan adam yok Akçanı gantip tavam dep, balamdı gantip bagam dep Günümdük durmuş göy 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 Günümdük durmuş göy göyler Kırgızımdın ez dokşay Uşunday avaldı Cumadilday ağavız can düğünömeden sez dokşay Buna bu Karabulakka çakırrım Uğul kızdardı çakırrım Kırgızdardı çakırrım Akındarın çakırrım Kağıstardı çakırrım Varımızdı gördünger Karabulakka batırıp Dastar kondun üstüne Naktan azık bolsun dep Dastar kondun üstüne ak beylin oy çaçılıp Silergen ırdap bersek dep Biz dağı geldik aşıgıp Sonun manaydı tuğandar Bugün aldın arıga tüzölü Jakşıgan ümit baylaylı camandan Ümit üzölü Toğlardan kayrat güç alıp Kayra Bişkekti gözdöy tüşölü